Om Swastiastu, selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Di video kali ini kembali akan saya ajak semeton dewata semua, khususnya penggemar dan pencinta drama gong, untuk menyimak banyolan dari dua punakawan legendaris, Petruk dan Dolar. Kali ini adalah edisi serial dari drama gong yang berjudul Maguling Buntut. Ini dia videonya. Maéndahan ada gumi. Kintamani kebus. Eh, bading. Dingin. Di Badung kebus. Ongkeb nasi matopok. Bo répot san keneh idup dadi lima. Apa ada makada idup to? Tu pikir. Wéh, Kang Gong, siap? Jeg tabuh wangkuk-wangkuk to duwé. Yang sedang digalakkan oleh pemerintah Bali apa? Pagat jeg engkuk, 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 engkuk. Gampang magamel engkuk-engkuk. Anak buta yang bisa magamel engkuk-engkuk. Yang sedang digalakkan baleganjur, banyak lu makebiah guminé. Baleganjur mah kas-kas sing ngawang-ngawang. Yén petén ci munyi cong matané. Pang kéto, Bu. Kéto, Bu. Aduh, malu banget. Pang ada runtutané, baleganjur apa runtutané? Kidung. Keneng, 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 wang, werdi, werdi, keneng. Dok. Tung. Dok. Tung. Terus, minum kopinya. Siap! Pagigisé nah bedik tawang. Jangan kita emosi dalam penampilan. Yang kita hadapi adalah sesama kita, masyarakat. Guna apa kita grogi dalam penampilan? Kita kemari kéto magamel itu. Yang baik saja itu. Kita sebagai seniman menampilkan baleganjur, otomatis kita bisa menguasai. Jangan sekedar tampil dengan nada yang begitu tinggi. Ya, kalau bagi orang yang siap mental. Kalau tidak bisa, kita orang bisa nyelekecek bangké, saudara. Karena sebagai seniman tuh menampilkan baleganjur, jangan segi kéto demené saja itu. Enak, saudara, menampilkan baleganjur, tapi keenakan itu ada juga jeleknya. Kita pikirkan baik dan buruknya. Menampilkan beleganjur salah penampilan berarti kita sebagai seniman membunuh seni yang ada di kéné di Bali. Masa mai ke Abian Kapas ngédéngang beleganjur ngulah kedis to. Berhibur, berhibur yang wajar. Saya tekankan kembali kepada Anda sebagai seniman. Saya juga kéto masih patuh. Di sini Anda itu enak, megamelan beleganjur. Dok, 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 biang, biang, dok, dok, biang, biang. Nyanan jeg dagang kopi, nyelah kecek bangké to. Nah, ini yang belum siap mental, hati-hati to. Saya kembali tekankan. Memang Anda sebagai seniman, tapi laki-laki kita maju luar biasa. Tapi wanita tidak ada kelihatan, tidak bisa bangkit. Ini tidak ada keseimbangan. Kita anggap sebagai generasi muda, sekaa truna dan truni. Laki-laki maju, wanita tenggelam. No problem. Kalau memang kita sebagai sekaa truna truni, saya anggap begitu, kita harus seimbang, seiring sejalan. Laki-laki maju, wanita kalau memang tenggelam, wanita tidur. Nah, kalau wanita memang tenggelam sekali, tidur wanita itu, kita laki-laki wajib menjajagi dia. Wah. Anu, kalau wanita tidur, kita menjajagi, bukan ada efek negatifnya. Mari kita bangkitkan, jujukang wanitané. Kalau sudah wanita itu berdiri, lakar kudiang né. Kesempatan kalau dia ingin maju. Nah, kalau wanita ingin maju, kita wajib laki-laki untuk nunjang dari belakang. Nunjang, nunjang, nunjang ampunang jongkraka. Artinya nunjang, nunjang dorong. Nah, ini wanita punya profesi, naga sebagai laki-laki punya profesi. Ya nabuh, otomatis wanita ngigel. Kalau wanita bang ngigel, goyang pinggul, mémé ratu. Asal pun anak istri nak luh bang sret, sret kéné, muani-muani bejek nengeng matané kéné. Adi rasa cotot siap sing tawang. Di sana punya kepintaran. Kita sebagai Bali ini terkenal kebudayaannya. Hah, tak segi tari, Bang. Oh, tamu-tamu mai teka, apa né dotang? Mesti segi tarian kebudayaan. Oleg legong, Bang. Tuh. Alus carané. Tojok, beleganjur. Tok, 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 biang, biang. Tok, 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 biang, biang. Soalnya bising kepala tuh. Oleg ané kéné, Bang. Orina aman-aman sing bisa matakon kén anak duagan. Do saya takon awak belog lengeh kéné. Batak bisa bedik-bedik dogénan. Coba saya mengimbau kembali aman pelih dong wel nah. Dasarin aduh. Oleg ané kéné. Peng, peng, peng. Kan enak tuh. Jani gabag jani gangsané, aman anu, mencol-mencolné, kén ja mencol tuh begetok gitu. Lah, jangan ngalih ja anuné, aman biasané. Kalau memang Anda bodoh, kalau tidak bisa menggambarkan oleg, bertanyalah, akuilah kebodohan. Jangan pura-pura pintar dalam penampilan. Oleg ané serem ada tuh, ané orén tuh, tuh. Aman situ gabag-gabagin. Wih, bisa ya. Kadén nak, kadén sing bisa, aman sing bisa, raga betul. Ada. Lemesang, lemesang, lemesang. Na, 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 na. Nang, nang, ning, ning, na, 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 ning. Ngesmara. Pang sing pocol bener megamelan. Dan igalina nyandek ewah. Ajan pragina puak kéné gobané. Nah, nah, nah. Wéh. dadi nyongnyéng-nyongnyéng ké. Amun betina kal mijo kanggo. Terus lemah-lemah nyongnyéng nyong. Wah. Cara Sumati rebut semut. Beleganjur. Dung ding dung ding ding dung ding ding dung ding dung. Oh, bang gitu lagi. Apa ketagih kopi susu? Beliang ragon itu di. Oh, terus? Aduh. Aduh, né mara sekaa gong bandal sajané. Mula sekaa gong sanadi peteng ci bungut jadiné. Apa ring orin songjet apa ada ngomong? Mula ngolék nglék-lék beleganjur itu. Apa hubungané? Belum. Nolé, nolé, nolé. Pak, biong, biong, biong. Oh, dong, léling, dong, pak. Dong, dong, dong. Ija to, no. Semancan sosok lung bong pregina itu. Nolé, olé, olé. Olé, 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 olé. Olé! Oréné. Nggih. Jani pang liu né murah bungut ya. Nggih. Bubuh né mara lebeng apa? Ada sedang rodok kok. Ah. Niku nasi pang tomplok. Tapi tu bubuh né mara lebeng ning rodok tu apa? Oh, yén bubuh sing bakal menomplok. Oh, yén malu lah ulung, kori lah ulung, das. Temlang ke bunguté. Mau blondéran nanti. Lebihan apa daya kok. Aduh. Ci sujatiné demen né. Betawang ci ngelah nyama kok kéto. Da nak di bencingah diap nali untan ci nyaman ci. Oh, titiang bertentangan, titiang anu, selisih paham. Walaupun titiang menyama. Adi. Nah, memang berlainan jenis. Dija dunuk ci awak patuh pun menyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang nih kan. Ini orang ci binatang tuh. Iya, lekadé berbeda. Ipun tupak kandang. Men ci? Titiang anggar kasih kajang rendetan. Kan berbeda. Iya, lali di jenang lah, Das. Di jenang, berarti titiang kan manusia sejati. Men ipun kan napi sadelbek napi lendres tenawang. Deketang bawa menyama tu adané. Udah tupak kandangé. Ya, kan? I mémé abesik né banten. Metataban ajak ke céléng bareng. I Dolar. Jat tengil ci nyama kéto orén aké. Udah orén kedepin nasi nu. Pang sing répot ini mémé cepok né banten. Ipun jek di anu, kebun céléng, oh, keren, keren. Kebalik di cang demen jadi. Jelema sajan lemoy. Eh, selaga ngomong. Yén cai bang ngomong di bal jelék, merédén memantet kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benah yang mundur jelék. Ya, di kéto. Saja timbalan orang bertata baja kucit. Mana uningan pengocok déwa? Tahu waktu umpak kandang itu. Ah. Lakar ngotonin kucit. Mémén titiang pialang ten dados. Titiang orina. Do cang mata pun ada kucit. Bener nak. Hah? Ci mula celangang bungut ci. Bener celangang bungut makin men, ada kucit itu. Ada mai lakuang. Si kemu lakuang. Beleh Dolar, beleh. Hah? Tuh, do pang bener. Beleh tuh. Cang sing ngelah otak tuh. Ya, adi kéto. Ayo yén itu kucité. Kucité dorén cang ngoyong. Dia sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula moh polon ci. Yén betawang kucité dorén ci, kipek kang bokori nak. Titiang amah kadi aji ini kan di. Bilang kipekan dudu kucité kéngkén bener. Coba ngomong cak kucit, Pok. Adinya céléng itu, Adi. Wah, natabin kucit ambil yang meju ya. Mekengkenan, kucit nak ngenus, ngenus boné, boné bengit kéngkénan. Amun kéto da biasa, kéto pakailah kebiasaan tuh. Da kéto-kéto ai, Boy. Jelema sajan san ci. Betul. Duh, misi nangkis kéto, cang sing demen, sing. Ker ngebo gé sing, biang kéto. Yén cang kuat, lén. Man? Tampil cang, yén cang tau kén kuat, masuk tinju. Kéto. Men ngudiang kekuatané ada kon di ramé né. Meda bungut ci di dunan apa tuh urakan ci tuh? Makena ci danu. Sekolah ngomong, makena ci di jelema né. Nah, jelema apa ubuan ci ya? Wéh, tuh, wéh, wéh, wéh. Hah? Udah, itu macam-macam di nah. Bén, bén, bodoh. Mancing cang mara berat, jek, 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 jek. Tau, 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 jebak apa bungut, tau, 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 tau. Udah. Udah misi nyebak, tuh, misi nyebak, bener, no? Ben jengah doang. Jengah. Enggak, berarti mamang di sini, no. Memang ya. Duh, kéto angai, Boy. Nak sing kéto nak ngeling jengah. Ya, lo. Nak ngeling jengah, nak sing kok kéto. Menawi do. Ya, nak ngeling, nak matan pesuyan, di bungut pesuyan, dia. Nak kadén dia mata, tuh, kayak kena. Banyak yang ini, kéto, dur bin pancing-pancing kéto. Nggih, nggih. Ilare. Ah, édéh apa? Mumpung ajak padu arep di adep gelah jani, nang édéngang kebisan ci. Napi tu édéng? Nak, coba, kidung kawin né kéto tu, apa ya bisan ci nah, né paling aluh magending bebang gelah ci. Nggih. Gending petang keranjang lah jumah. Dia sing lek ngaku kita. Pasti orang paling dua gue. Wih, bang, bang, mereka besul nih. Ati sih pas yang keles lah, anu, di, anu, nih. Mulané. Adi, adi makejang ramang ci magending. Ba nu nginget-nginget né, Duk, nu nginget né. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara anak bajang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara anak bajang. Ajak-ajak pula suara mampu mangudiang. Ajak-ajak pula suara mampu mangudiang. Dangdut. Tang, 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 tang. Dangdut. Tuh, band. Apa dia misi kedang nduk? Band apa misi kedang nduk itu, di? Asal kedang mesti kenyat. Ini model band apa mesti kedang nduk? Ini gamelan nih. Gendingan ya. Tuh, cing orang itu. Ini adalah band. Benar, band biar sesuai, mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan, biar hidup bisa kita menjiwai. Udah kedang nduk dikit. Hah? Kéngkén kalimat terakhir. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ingat situ. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Teng kenteng kedeng endut. Benar, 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 benar tuh. Ija aja udah benar, Gendan. Mai janji, Gen. Mengikuti Ramadan, Gendan. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Nuk kedeng. Nuk kedeng. Baru benar nih. Bé, bé, beliau nih, beliau nih, tuh, beliau nih. Aja lemo. Bang Ji dikata-kata marah ya bisa tuh. Lemo nyaruang sing bisa ngudiang tuh, Bang Ji. Jani ajin diolas ya. Mumpung ci ada jani dini, ada asun tugas sih sing kita orin ya. Eh, napi kok? Gede-gede nih, jani itu, Po. Napi kok? Ini mesti malam minggu tuh. Oh, malam minggu. Ah, orin ya. Gampang. Malam minggu. Menang mendingan tuh lah, nanti baje. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran, kedapatan sembare cubit-cubitan. Wéh, tuh, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, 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 kéngkén. Lah, sing kéto gedé malam minggu to. Gimana nih, kéngkén? Lemu lengah, Cik, deh, kéné, Po. Malam Minggu, malam yang panjang nih gitu. Ada sedap betul tawang. Wah, Ratu. Wah, lengah. Ayo kasih lengah. Wah. Wih, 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 wih. Gending sedap betul orang malam Minggu. Artinya gending sedap betul misi malam Minggu. Né mara jelema lengah, né jelema lengah. Né, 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 né. Né, Dolan. Ya, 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 né, né, né. Iya, né, lah orang jelema masih bisa, Ji. Don. Bawa terus bisa masih. Ah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Coba di sana mara orang lihat, coba. Gua bisa ingat. Mun sagrep ci gén. Nggih. Malam Minggu, malam yang panjang nih gitu. Oh, nih, nih. Bisa, Ci, dong. Ayo. Apa sih amun bisa saja, amun sing bisa, sing bisa. Ah, kena bener ci lengah-lengah. Peta lengah-lengah, ding. Nah, amun kan jadi tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi ci nguig-nguig, yén bisa ci mara orang. Yén bisa, ada kan ané lengah-lengah tawang titiang, kan kerasan titiang. Nah, itu, biasa. Yén sing tawang tinggi apa nah? Ada pang ada sing bisa sih, nah. Nah, Kang Wang ya, Kang Wang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Wéh. Bén, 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 bungut sih lah, bén lah. Ija ci maan kéné ka kéto, ha? Ija ci maan kéné ka di ke mall apa? Iya. Mun ditu né kenalan né. Bayang né mau amah kok modong-modong, ah. Apa lék-lék ke Semawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Céléng sih ya? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, malah Semawang. Sangkal mesti kena apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenalan Semawang. Tukang ngukir polon. Hah? Yuk. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Aduh, kejak basa mula ke jelema ni, wai. Apa lék-lék mati onyangan doang? Cang berpikir sih kéné, men lauté meluap lah né. Orang pasti sanuré meluap. Sing mati jak onyangan. Eh, terus nak kenyataan ini nak gendingan lagu. Eh, laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, hanyut cinta ini? Oh. Oh, bener mau garang nak kayuan ya. Orang ada cinta nih hanyut gitu kan. Jagi. Aduh. Ngobrol jagi nguh kopeng lah mendingan. Nah, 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 lanjut, lanjut. Siap, siap, Ji. Siap, mau bisa kenapa? Ayo. Gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayu ta, tanggal 1 ayu tu, Tuan Aji ayu ji, Cina bolong ayu long, longan semat ayu mat, mata sero ayu ro, rogo pepek ayu pek, ekor bubung ayu bo, kubo sagu ayu gu, kulo pasir ayu se, sisir alis ayu lo. Ijo ciman uluk nih kéto-kéto no, ha? Sing dadi orin ngilang bungut saja, Ji. Aduh. Liang bebayun ci mangketang tuh. Yén bo maan nguk timpal ci lega sang kena cini. Nah, Dewi, apa ada urusan? Wéh, kalau ngajak adén ci ben ci. Apa ada urusan nak kéto kena ci matur ke kodong lah. Dah kéto. Lah kita adén lah. Dah kétang ibu. Yén cai das kéné wong puri ni memanyak kena kodong lah. Banyak-banyak kéngkén abet kena kodong lah. Ané patut kan manggehang drestané, dah kéto. Berikanlah contoh yang sewajarnya, menjadi suri teladan. Kalau saudara memberikan contoh ke efek negatif, ada orang yang meniru, ci menudingang kena lén sing dadi kéto. Cai sing bisa lakar melaksana. Oh, harus raga harga saling menghargai. Berikan contoh yang baik. Nggih. Cumun di tiang. Mamitang lugra. Yén buka tangkis ci matur ka lugra. Banyak apa nyak wénten. Aduh, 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 aduh. Aing durus, durus. Sang Hyang. Mudah-mudahan nyaman dia di kita ya. Wéh. Makelo ci idup dah. Adi aja. Dia ngaduk-ngaduk satangan cang keseken matur ka Ida Anaké Agung. Hah? Cai magamel. Oh, cang magamel. Ci ngudiang to? Ngudiang ada ci, cang. Matur ci. Oh? Cang kadén cang wayang ci to. Dah pencang wayang ci gamelan apa to? Ya, cang genér to, cang. Adi kéto yang genér. Mengkéngkén mirip né. Aduh, genér ka kéto munyin. Lu mau medoang. Yén munyin genér wayang kéné. Tit, tit, nuni, nuni, nano, nani, nuni, nuni, nani. Ah, tok, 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 tok. Tit, tit, nuni, nuni, nano, nani, nuni, nani, tok, tok, tok. Saya kira munyin genér cainé. Kenyangir, kenyangir. Kalau kenyang, orang kenyang, coba pikir. Bin, bin, landang to, landang to. Jelema sajang pesan ci. Engké durus mawacana, titiang tangkil yang ajak belum ngocok napi wénten. Itulah tadi video review ataupun video banyolan dari dua legenda punakawan drama gong, yaitu Petruk dan Dolar di serial drama gong Maguling Buntut. Jika Anda suka dengan video ini, jangan lupa like. Dan jika Anda ingin mengikuti channel ini agar semakin berkembang, jangan lupa subscribe dan jangan lupa juga tinggalkan kritik dan saran Anda di kolom komentar. Saya Krisna Winudarma. Om Santi, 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 Om.